Цӕгат Ирыстоны се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн радих кӕндзысты транспорт ӕмӕ сӕ ӕстдӕсӕм мартъийы ласдзысты ӕвзарӕн пункттӕм. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы центрон ӕвзарӕн къамисы уӕнг Сияпшах Шапиев. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, фӕцудыдта, уыдон нӕ республикӕйы 60 адӕймаджы сты. Алы социалон къордты минӕвӕрттӕн ӕвзарӕн хайӕдты арӕзт ӕрцӕудзысты ӕппӕт хъӕугӕ фадӕттӕ. Уыдзӕн дзы сӕрмагонд зӕрдылдарӕн фыстӕджытӕ, уыимӕ цӕстӕй ӕвзӕр чи уыны, уыдонӕн дӕр. Куысты фӕдыл Шапиев фембӕлд политикон партиты регионалон хайӕдты минӕвӕрттимӕ. Бӕлвырд бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы 347 ӕвзарӕн хайады сты цӕттӕ. Ӕндӕр ран та уыдзӕн уыцы 3200 адӕймагӕн радтой ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ ӕмӕ сӕ бон уыдзӕн ӕстдӕсӕм мартъийы кӕм уыдзысты, уыцы районы ӕвзарӕн хайӕдты схъӕлӕс кӕнын. 500 адӕймаджы та схъӕлӕс кӕндзысты паддзахадон лӕггӕдты порталы. Ӕвзӕрстыты бонмӕ Централон ӕвзарӕн къамис, Республикӕйы Централон ӕвзарӕн къамис у бӕлвырд цӕттӕ ӕмӕ хъуамӕ ӕвзӕрстытӕ ацӕуой куыд ӕмбӕлы, афтӕ.